Ho, ho, ho! Dobri moji dečači, od jutros u Deda Mrazovoj kući vlada neka neobična, radosna pometnja. Telefon ne prestaje da zvoni. Mnogi vilenjaci zovu sa svih strana da mi jave radosnu vest ili da mi čestitaju izbor najboljeg deteta na svetu. Ho, ho, ho! Sve nas je iznenadila, a i tebe će, vest da si baš ti najbolji od sve dece. Ho, ho, ho! Vilenjak Valter je prvi saznao ovu vest i pokazao mi tvoju sliku. Radost i veselje poput magije pucketaju u vazduhu i osjećaju se ne samo ovde u našoj kući, već na cijelom severnom polu. Ho, ho, ho! Dobre dece je ove godine uistinu mnogo. Sastavili su vilenjaci ceo spisak dobre dece. Ajme šta vas je. Ne sjećam se da je jedne godine do sada spisak bio ovoliko dug, a na prvom mjestu čitavoga ovog spiska tvoje ime. Ho, ho, ho! Bravo, ja sam zaista oduševljen. Pričali su mi vilenjaci toliko lepo o tebi i o tvojim vrlinama i dobrim delima, pa me, pravo da ti kažem, ni ne čudi što te proglasiše za najbolje među svom decom. Ho, ho, ho! I na televiziji onaj što čita Dnevnik prvu je pročitao vest sa tvojom slikom i imenom. Vilenjaci opet poskakaše od sreće. Očito im je mnogo milo zbog tvog uspeha. Ho, ho, ho! Evo, i velika knjiga dobre dece sve to potvrđuje. Opet ti na prvoj strani. I zeka Drakče je doskakutao da te vidi. Ho, ho, ho! Ajme radosti. Ho, ho, ho! Današnji dan je, inače, sav nekako poseban i srećan. Vilenjaci su nekako posebno razdragani i lepo raspoloženi, a baba Mrazica samo gleda kako bi nam svima ugodila. Milo joj je, kaže, kad čuje lepe vesti o deci. Ho, ho, ho! Kako bi udovoljila Vilici Milici, pomogla joj je da sašiju kaputić za kucu Švrću, a i zeka Dragoljub je dobio novu crvenu leptir mašnu. Ho, ho, ho! A tek ručak koji smo svi zajedno pripremili, bio je preukusan. Mislim da sam se opet prejeo. Ho, ho, ho! Veseo neki dan beše, sve uz pesmu, igru i zabavu, a tebi, mili moj, hvala ti što si nam dao povoda za to. Ho, ho, ho! Današnji dan je zaista poseban praznik. Neka i tebi bude ovako lepo kao što je nama, zato ti šaljem ovo pismo i video poruku i najavljujem ti svoj skori dolazak. Ho, ho, ho! Ostaj mi dobro, mili moj. Volite tvoj Deda Mraz. Ho, ho, ho!